Wel, helo a chroeso I Pennod cyntaf o Rownd y Ford. Hwn yw'r pennod cyntaf, ac felly mewn ffordd dwi ddim yn cyfri, mae jyst yn ni'n trio gweithio mas a beth ar y ddeiar sy'n mynd ymlaen. Dyma'r Peilot edition os I chi eisiau. Felly, os chi ddim yn hoffi ni tro ma, mae rhaid I chi trio ni eto tro nesaf, jyst I weld os ni wedi gwella. Felly, y syniad yw bod ni jyst yn dod Rownd y Ford ni wedi dewis enw a wedyn sylweddoli does na ddim ford ar hyn o bryd. Ond chi'n ni rownd 4 ford gyda'n gilydd mewn ffordd. A'r syniad yw bod ni'n dod a trafod darn o'r Beibl, darn o'r ysgrythur, a bod ni jyst yn cael trafodau am sut mae hwnna'n berthnasol i'n bywydau ni heddi. Felly'n enw I yw Derek Rhys, dwi'n weinidog ar Capel Gomer yn Abertawe, ac gyda ni heddi, mae gen ni Alun Bryn, sydd hefyd o Capel Gomer Abertawe. Gen ni Cori, sy'n gweithio gyda'r Presbyteriad, Cori Hampton, draw yn Sir Gar, fel mae'n cael ei alw, byw yn Cefneithyn, ac mae gyda ni Aron sy'n weinidog yn Caerfyrddin ar Capel Pennod. Fyna, felly wedi gofyn I Alun, neu di ddechrau ni off, a ni'n mynd I cael cwbl o gwestiynau jyst I ddod, I bobl cael ddod I nabod ei gilydd. Iawn, so mae cwbl o gwestiynau bach hwyl, jyst yn rwy'n I gallu dod I ddeall beth sy'n digwydd yn y pennau yma chi'n gweld ar y sgrin. So, dwi'n mynd I fynd o gwmpas y grŵp yn gofyn am top 3 Desert Island films chi. A dwi eisiau cyfiawnhad byr. Okay. Ooh. Okay. So, Aron, dachrau ni off. Top 3 Desert Island films. Falle I ddechrau clasur bach nadoligaidd, Home Alone. Oh, nice. Rhif 1? Home Alone. Rhif 1, Home Alone, standard. Rhif 2, na I fynd am Anchorman. Oh, good solid film. Hefyd fi'n meddwl. Yeah, Ac yn drydydd, Lion King. Ooh, Lion King. Beth yw'r resymeg di ti ôl y tri yna, Aron? Just meddwl bod nhw'n yn ffilmiau sydd yn para heibio fel just un cenhedlaeth. A mae'r quality y comedy just yn yr un mor addas heddiw ag erioed yn... Dwi'n credu mae oherwydd mae Aron just yn fel crynhoi Scar, efe? O The Lion King, Marv o Home Alone. Ac beth oedd y trydydd ffilm? Beth oedd y ffilm arall? Anchorman. Oh, well. Ron Burgundy. His house does smell of rich mahogany. Yeah, definitely. Okay, Corey, be amdano ti? Top 3 Desert Island films. Okay, yr un cyntaf ydy'r ffilm Arrival. Chi wedi clywed amdano blaen? Na. Arrival. Dwi ar lefel Aron Trahan, sorry. Mae jyst yn ffilm efo Amy Adams ynddo fo, ac mae fe'n really, really dda. Dylech chi watch fo. Ac yn ail, Eternal Sunshine of a Spotless Mind. Chi wedi clywed amdano fo? Dwi wedi clywed amdano fo. Mae'n un dda, efo Jim Carrey ac y ddynes o Titanic. A wedyn yn drydydd ffilm Faces Places, sef ffilm am graffiti, basically. A mae'n really dda. Ar Netflix, dylech chi watch fo. Ti'n gallu cael poster, dwyt, Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Dim wedi dod o'n. Ti'n Nghaerdydd, ti'n gallu prynu hwnna, Okay, be amdano ti, Derek? Top 3 Desert Island films. Well, really simple, straight off. School of Rock. Nacho Libre, Nice. Being in America. Dim Being in Frank, Being in America. Absolute legend, Whistler's Mother film. Dwi'n meddwl bod angen reswm tu ôl i'r ffilms yna. No, mae'n just y ffilms yna'n esbonio hunan. Nacho Libre, ffilm Cristnogol gorau erioed. Ti'n gwybod? Fe amdan ti, Alun? Princess Bride. Cult classic. Princess Bride? Can you go The Princess Bride? Wel, dwi'n gallu dychmygu pa fath o ffilm.
Mae fe'n clasur. Chicken Run. Wrth fy modd gyda Chicken Run. Un o'r soundtracks, os ydych chi'n gwrando ar soundtrack Chicken Run ar ben ei hunan in isolation, chi'n meddwl bod chi'n fel watch a superhero film neu rhyw fel epic historical drama, ond na, it's Chicken Run, mae'r soundtrack yn amazing. Ydy'n fel cneon gwahanol neu ydy'n fel score neu? Score, classical score. Yeah, okay. Okay. A wedyn, yn olaf, Star Wars, Empire Strikes Back. Okay. Teimlo bod Corey ar fel lefel gwahanol i ni. Pan mae'n dod i cael fyddyd. Dyle fi wedi meddwl o fain llaw. Yeah. Okay, na ni un rhan arall gyda cwestiwn gwahanol. Wneud hwn falle cymryd ni bach yn agosach at y Beibl. Pa bregaeth sydd wedi cael y mwyaf o ddylanwad arnoch chi? Awn ni'n reverse order tro yma. Derek, dechrau ni off. Dwi ddim yn gwybod, dim hwn yw'r un sy'n cael y mwyaf dylanwad, ond blwyddyn diwetha, o'n i'n ail wneud y capel mas yn Wan Arlwydd, felly o'n i'n cwrdd lawr y ffordd yn Sardis, capel Annibynwyr, o'n i'n cwrdd gyda nhw. A nath y dyn yma, jyst pregethwr lleig, dod, dwi'n ddim yn cofio enw fe, dim yn neud fy hun yn swnio fel Spurgeon, ti'n bod yn troi mewn i'r capel yn ystod y storm ac yn clywed rhyw bregethwr. Ond fi ddim clywed enw fe, cofio enw fe hyd yn oed, ond oedd e just y pregeth gorau fi erioed wedi clywed, just ar ras. A fi'n credu, beth oedd e, oedd dim i tynnu ffwrdd oddi wrth y fe, ond oedd e just y pregeth o fi angen y diwrnod yna. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Ac mae hwnna wedi aros gyda fi am amser hi. Mae eisiau fi ffindio mas pwy oedd e fod yn... Nice. Okay, Corey, be amdano ti? Un fi ychydig bach yn random, ond pan dwi'n meddwl am y pregeth sydd wedi sticio yn ymhen trwy'r amser ydy, oedd Rhys Llwyd yn gweinidog arnau yn Cynarfon am hir, ac oedd yn pregethu am tŵr Babel, falle 5-6 flwyddyn yn ôl, ac oedd o'n really agor llygaid fi i'r stori ac i bawb yn cael ei cyfarthrebu ynddo fo, ac y gysylltiad i pwysigrwydd iaith o ran profi Duw yn eich iaith eich hunan a iaith eich calon, ac oedd hwnna jyst yn really wedi helpu fi gweld pwysigrwydd iaith calon pobl ac y pwysigrwydd o chi gwybod parhau dysgu Cymraeg i fi. So. Mae Rhys Llwyd definitely mynd i check o hwn mas. Os ti'n gwrando, Rhys. Ar y ddeir yw hwn, a mae jyst mynd i bod yn floatio trwy lockdown ar ôl clywed hwnna. Okay, Aron, be amdano ti? Mae'n siŵr really. Lot o bregethau falle sydd sort of cofio bits o nhw, a fel rhai standard bits. Ond o ran fel cofio teimlo fel bod Duw wedi presynoli hynna'n mewn ffordd eitha arbennig ar ôl pregeth. Oedd Sylwyn Jones yn pregethu adeg y gynhadledd rhyw flwyddyn. Yn cofio Cynan Llwyd yn ystod bwys fi. Dwi'n cofio pryd oedd e, ar nos Wener anyway. A nath o just pregethu'r fengil yn really syml. Ac o'n just y teimlad yna kind of fel, mae Duw yn siarad, mae Duw ar waith, a mae pobl yn cael ei bendithio fan hyn. Hwnna falle ar ran y teimlad yna fel Duw yn really siarad. Hwnna probably. A os ydych chi'n gwrando, chi ddim yn siŵr beth yw y gynhadledd. Mae'n sôn am hefyd efengylaeth yna sydd yn cael ei nabod fel pobl in the inner circles, fel y gynhadledd. Esbonio hwnna i chi wrth i ni fynd heibio. Na, mae Alun di mynd â ni... O, ni ddim wedi gofyn i Alun. Beth yw ei pregeth gorau. Dwi'n wynidog ar Alun, so... Gyd i weld sut mae hwn yn mynd. Wel, yn yng nghof diweddari, mae rhaid i'n weid o pregeth ym Mhenywel Cyfyrddin yw un sy'n sefyll allan. Ond digwydd bod ar y diwrnod yma, oedd Aron Trehan di dewis hunan yn ysu. O, dim Aron o? Na, nid Aron o dde. Pregeth rhywun lot gwell na fi, rhywun o'r enw John Trehan. Oedd John Trehan di stepio mewn munud ola. A nath y pregethu ar cwpl o adnodau yn y Rhufeiniad a just pregethu ar y fengil a dweud
hyd yn oed yng nghyfnod lockdown. Dyma'r efengyl. A oedd hwnna, dwi'n meddwl, nath hwnna really setlo fi ar gyfer y cyfnod yma. A mi'n credu mae'n neges glir i ni, really, nag yw edrych. Ni'n meddwl weithio fel pregethwyr bod ni'n gorfod mynd yn glyfar. Dim bod y pregethwyr yna ddim yn glyfar, dwi'n dweud hwnna am eiliad. Ond bod just pregethu'r efengyl yn blaen, ac yn glir. Dyna be ni angen. Dwi wedi bod yn Gristion yn really hir, ond dyna dwi dal angen. Nawr, mi sôn i fod am Alun wedi dod yn ei lle da, ond dwi'n mynd i tynnu ni o'na gyda'r cwestiwn nesaf yma. Ni'n dechrau podlediad, dyna beth yw podcast yn Gymraeg, podlediad, ac o'n i eisiau gwybod of chi pa podcast ych chi'n mwynhau gwrando arno. So, Alun, dechrau ni off, beth yw ti'n gwrando i ar hyn o bryd? Dwi'n dieddol gwrando ar ddau podcast gwahanol. Mae Pastor's Talk gan 9 Marks. Dwi'n gweld yn ddiddorol yr heriau sy'n codi wrth bugeilio mewn cyd-destun gwahanol. So dwi'n joio clywed nhw. A hefyd podlediad Crossway. Maen nhw falle yn fwy eang yn yr hyn maen nhw'n trafod mwy o adolygiadau llyfrau ac yn y blaen. So dyna'r ddau dwi'n dieddol o fynd at. Okay, cool. Beth amdano ti, Corey? Oedd hwnna yn... O fi ddim yn ddisgwyl hwnna, so dwi'n mynd trwy ffôn fi edrych. Oh, sorry. Un beth dwi yn hoffi gwrando... Dwi ddim yn un sy'n gwrando ar podlediadau yn aml iawn, ond un dwi yn hoffi ydy... Dwi'n mynd i ddangos high culture fi eto. Ond Poetry Unbound yw e. Mae dysgu'n... Corey yma, diolch beth. Na, mae dyn o'r enw Padraig Otuama yn darllen cerdd, ac mae dod o Iwerddon, so mae fe acen da. Ac mae jyst yn 8 munud, ac so dyna attention span fi. So. Beth amdano ti, Aron? Wel, dwi'n dangos high culture fi nawr. Dwi'n hoffi gwrando ar o ran rhai fel sydd ddim yn Gristnogol. Un o'r enw Flats and Shanks, sydd yn fel rugby podcast. Gyda Tom Shanklin a David Flatman. Very good. O'n i yn hoffi un James A. Caster. Chi wedi watch hwnna? Gwrando ar hwnna? Pain. Sa'n ni'n cofio beth yw enw fe nawr. Mae fel yn trafod fel cuisines a stuff a loads of stuff fel it. Gwrdd hwnna? Yeah, off menu, that's it. Gyda Ed Gamble hefyd. Yeah, that's it. Hwna. A wedyn, o ran rai Cristnogol, beth sy'n gen i, mae gen i Gospel Coalition, gwrando ar hwnna weithiau. Truth for Life, mae hwnna'n eitha da, gyda Alistair Begg. Oh, yeah. Reina Ice da arall, acen da arall. Oh, yeah, solid. Probably reina da i fwyaf. Wel, o'n i'n mynd i dod lan gyda off-menu hefyd yn list fi, achos o'n i'n meddwl, achos ni'n cael trio gweithio mas beth bydd format yr podlediad yma, o'n i'n meddwl falle byddwn ni'n trio mas formats a cwpl o podlediadau gwahanol. So o'n i'n meddwl byddwn ni'n rhoi off-menu a go, a trio a gweld sut mae'n mynd. Off-menu, mae Ed Gamble, James A. Caster, beth mae'n ymwneud? Mae'n ymwneud starter, main course, side, dessert a diod. Ni ddim yn mynd i wneud dreina. Ni'n mynd i fynd syth mewn gyda main course. Un main course. Ti'n god o dewis e. Aron, beth ti'n meddwl? Byddai fe'n gorfod bod rhywbeth Mexican, probably. Ddim particularly fest, ond... Mae'n disgwyl hwnna i fod yna? Enchiladas, falle. Neu quesadillas, falle. Mewn restaurant, neu wedi coginio adre, neu? Couldn't care less, really. Anyone of those will do. Be amdano ti, Corey? So dwi yn reiddio o America, Tennessee, i'r rhai sydd ddim yn nabod fi. Ac pob tro dwi'n mynd adra, mae mam fi yn neud pryd y fwyd, a dwi wrth ymwneud efo meatloaf. Chi wedi gweld am meatloaf? Dim ond pethau American. Mae just yn loaf of meat. A mae fe mor efo, hefo sauce nice dros efo. Mae yna mac and cheese, green beans, cornbread, sweet tea, yr holl shebang. A dwi wrth ymwneud. Dim bod hwn yn gystadleuaeth, ond Corey sy'n ennill ar hyn. Dwi Beth amdano ti, Alun, unrhyw beth? O'n i wastad yn edrych man i trips i Leeds i weld teulu dad, cos mae'r Chinese restaurants neu Chinese takeaways sy'n Leeds yn anhygoel. Mae gymaint o gystadleuaeth yna.
So dwi'n meddwl, rhaid i weid Chinese o Leeds. Definitely fel. Just mix and match, put it all on the table, a wedyn pawb yn cymryd. O bwyd i'r gilydd. Mae gen i fi pryd o fwyd penodol iawn. Lasagna, ond lasagna penodol. Lasagna o caffi, John and Maria's yn Pontypridd. Gyda chips mwy anhygoel. Carbs with carbs, obviously. Chips mwy anhygoel ti erioed wedi cael. A fi gwybod ni ddim fod wneud pwdin, ond hufen iap ar y brown wedyn. Just fantastic. A fi eisiau mam gi fi na, fi eisiau tad ci fi yna, mam, dad, brawd, a Uncle John os adre o Sbaen. Os mae Uncle John yn adre o Sbaen, mae'n meddwl trip i Pontypridd, John and Maria's. A dde wastad yn cael veal alasasu. Bydd bynnag yw... Bydd bynnag yw hwnna. Wel, podcast, fi just moyn, fi just basically moyn list o rei dwi'n hoffi. Mae rhaid ni roi shout-out i'r sgwrs, wrth gwrs. Fi a Corey wedi bod ar y sgwrs, wedi mwynhau. Mae Alun Bryn wedi bod ar y sgwrs erbyn hyn dwywaith, Corey. Siwr am hwn. Mae Aron, fi siwr Aron bod gwoddio ti. Ar y ffordd gan y sgwrs. Dwi'n lyfio absolutely loads o podcast. The Horn Section podcast gyda Alex Horn. Os ydych chi eisiau gwrando rhywbeth da, gwrandewch ar episode Robbie Williams nhw, lle maen nhw'n gwneud reggae version o Angels. Mae'n y peth. Right. Os ti eisiau version ska, roi fe'r 1.5 speed. Mae'n absolutely fantastic. Oedd e'r podcast yna nath Tudor Owen wneud am hanes Cymru o'r Rhyn Emlyn Anwbel. Oedd hwnna'n eitha da. Ydych chi wedi clywed y birthday game gyda Richard Osmond? Oh, amazing. Mae just yn enwi person a mae pawb yn gorfod gesio beth yw oedran nhw. So, o'n i'n meddwl, we gave it a go. So, gyda fi gwybod pobl fan hyn, Rhys Evans. Beth chi'n meddwl? Pawb yn gwybod pwy yw Rhys Evans? Yeah. Rhys Evans. Corey, beth ti'n meddwl yw oedran nhw? Dwi ddim yn gwybod. 3 phwynt os ti'n cael yn iawn, a 1 os ti naill ochr. Os mae hwnna'n gwneud synwyr. Mae rhaid i fi ddeud dwi ddim yn gwybod pwy yw e. Oh, ie, mae hwnna'n well. Ti dan yn gorau gesio. OK, 33. OK, Aron, beth ti'n neud? Beth ti'n mynd i wneud? 50. 50? Unrhyw reswm? Unrhyw insider knowledge? Achos bod fi'n meddwl bod yn tua 50. Edrych tua 50. Aron, beth ti'n meddwl? Trol gweithio mas pryd gafodd Twin Town i ryddhau. Ie, mae'n Twin Town. Gyda'i frawd. Dwi'n ei 48. OK, wel, yn anffodus, does neb yn cael pwynt. Ond mae'n 52. 52, so da iawn. Aron, un person arall te, Bonnie Tyler. O Sgywen. Na, fi'n gwybod, fi'n edrych ar Corey, dwi ddim yn gwybod pwy yw hi. Wyt ti'n gwybod pwy yw hi, Corey? Hi sy'n canu Total Eclipse of the Heart. Ond yn bwysicach na hwnna, mae'n dod o Sgywen. So, beth ti'n meddwl? Alun, go on, dechrau ni off. 73. 73? Aron. Newn ni'n mynd i Corey olaf, cos dwi ddim yn deg, really. Cael bach o cyd-destun. Ie. Dwi'n gwybod byddwn ni'n just 21. Na. Sneb yn Sgywen yn 21. 68. 68? OK, Corey? Dyna fi'n mynd i ddweud, felly 74. Dim yn ymwneud i Newyddion da, ni'n rhoi pwynt i ffwrdd. A ni'n rhoi 3 pwynt i ffwrdd. Chos mae rhywun wedi cael e bang on. Mae Bonnie Tyler o Sgywen, Bonnie Sgywen, bydde enw barddol hi, yn 68. Da iawn, Aron. Wel, i ni yn Capel Gomer dros 4 wythnos diwetha, ni wedi bod yn mynd trwy... Jona, sorry, does dim lot o pethau smooth yn y podcast yma, ni just sydd mewn iddo fe. Dros y 4 wythnos diwetha, ni wedi bod yn edrych ar llyfr Jona gyda'n gilydd. Sa'n gwybod sut ti'n teimlo, Alun, ond dwi wedi really mwynhau. Llyfr eitha bach, so ti'n gallu really get stuck in, a just 4 wythnos wneud llyfr cyfan. Mae rhywbeth neis mewn gallu dweud, ni wedi wneud llyfr cyfan. A wnaethon ni orffen wythnos diwetha. So o'n i'n meddwl, y syniad gorau oedd i ni edrych ar llyfr Jona gyda'n gilydd
heno. Nawr, mae'r recordings o'r pregethau ar, dwi'n credu, soundcloud.com/capel-gomer. Ydy hwnna'n iawn? Digon posib. Os ni'n posh, fel Thomas Robert Young. Mae gyda ni hyphen Ie, ti'n gywir. yn yr enw. So, soundcloud.com/capel-gomer. Mae Cori Aron di cael listen bach, ac o'n i'n meddwl, byddai fe'n syniad i ni just treulio fach amser nawr yn trafod, Jona, gai annog chi rando reina, gai annog chi i darllen llyfr yn y Beibl. Mae'n fyr, wnaethon ni'n cymryd lot o amser i chi. A wnaethon ni pregethu fe fi a Alun pob yn ail. Felly nes i wneud pennod 1, Alun pennod 2, pennod 3, pennod 4. Nawr, stori Jona, bydd lot ohonych chi falle yn gyfarwydd â fe. Mae Jona yn cael comisiwn gan Dduw. Mae fe'n mynd i Nineveh i weid wrthyn nhw bod Duw mynd i'w trawsnewid nhw. Hynny, mae'n mynd i newid nhw un ffordd neu'r llall. A dyw Jona ddim eisiau mynd, mae'n mynd y ffordd arall. A mae'n mynd lawr i Jopa, mae'n mynd ar gwch i Sbaen, a bant a fe, a tra mae fe'n mynd, mae Duw yn anfon storm, a mae Jona sylweddoli y storm i'w bai fe, a felly mae'n cael y morwyr wedi daflu fe i'r môr, mae'n suddo, mae'n boddi, a wedyn mae'r pysgodyn mawr, neu fel mae Iesu'n galw fe'n morfil, yn dod ac yn llyncu Jona. Mae Jona yna am dridiau. Mae Jona wedyn cael ei chwydu, sef yr hoff bit pawb o'r stori. Mae Jona cael ei chwydu yn ôl i'r tir sych, a mae'n cael yr un comisiwn eto, a mynd i Nineveh. Mae'n mynd, a mae'r pobl yn edifarhau. Ac yn ysgol Sul, yn aml iawn, mae'r stori'n gorffen fyna. Ond mae yna pennod 4 i Jona. Ni'n mynd i edrych arno fe mewn tymach o fanylder mewn munud. Mae Jona'n mynd i wylio Duw yn dinistrio y ddinas. Mae'n edrych ymlaen. Ac tra bod yn ystod yna, mae planhigyn yn tyfu drosto fe, yn cael fach o gysgod, a mae'n joio'r planhigyn yma. Mae'n joio'r planhigyn yma gormod, i fod yn onest, yn y darlleniad. Ac a wedyn mae Duw'n anfon mwydyn, neu yn y gogledd, yn y pryfyn genwair, fi'n credu, yn y gogledd. Mae Duw'n anfon mwydyn sydd yn bwyta'r planhigyn, a mae Jona just basically cael breakdown ac mynd yn wyllt gyda Duw, achos mae wedi tynnu'r planhigyn i ffwrdd. Dyna'r bit falle sy'n lleia cyfarwydd yn y stori. So, dyna just trosolwg o'r hanes. A nawr mae fi a Alun just mynd i fynd trwy prif bwyntiau beth ni wedi rannu. A wedyn mae gen i cwpl o gwestiynau. Mae Aron a Cori wedi paratoi cwestiynau i ni. So, tym bach o gefndir, mae Jona, llyfr Jona, yn un o'r 12 proffwyd lleiaf, 12 minor prophets, ond mae yn wahanol. Dyw e ddim yn llyfr llawn geiriau'r proffwyd, mae hwn yn stori y proffwyd. Wedi cymryd lle yn yr 8fed ganrif cyn Crist, ond mwy na thebyg wedi ei gofnodi wrth i'r Iddewon dod nôl o'r gaethglyd, o exile, achos maen nhw yna a maen nhw'n trio gweithio mas sut mae barn Duw a trigaredd Duw yn mynd llaw yn llaw. Sut dyn nhw ddim yn gwrthdaro. A beth mae'r llyfr yma'n neud, beth mae'r hanes yma'n neud yw esbonio hynny. A mae'n hanes sydd wedi ei bregethu. A mae hwnna'n wir o bob hanes yn y Beibl. Dyw e ddim jyst wedi cyfnodi mwyn hanes, pa hanes sydd wedi, mae wedi cael ei gyfnodi am reswm. So mae'n hanes wedi ei bregethu. A dyma'r brif thema, barn a thrigaredd Duw. Mynd i Nineveh. Pwy yw Nineveh? Wel, hwnna yw un o dinasoedd mawr yr Assyried. Yn diddorol iawn, maen nhw'n ymerodraeth, empire, oedd arfer bod yn fawr, ond sydd nawr yn wanach nag erioed, a mae yna gwledydd eraill yn mynd yn gryfach
o'i gwmpas nhw, ydych chi erioed wedi clywed o'r fath ymerodraeth o'r blaen. Ac maen nhw'n, oherwydd mae'r pobl eraill yn mynd yn gryfach, maen nhw'n dechrau dathlu eu hanes nhw mwy ac yn dechrau codi cerfluniau sydd yn atgoffa'r bobl am pa mor greulon nhw arfer bod a pa mor wych nhw arfer bod. A mae Duw yn mynd yn fed up a mae Duw yn dweud mae rhaid i hwn stopio. Mae Jona'n ffoi i Tarsys ddim oherwydd hiliaeth, ddim oherwydd mae'n cysau yr Assyried, ond oherwydd, ni'n dysgu'n hwyrach ymlaen, ond oherwydd, os mae Duw yn trigyrhau wrth Nineveh, a mae'n disgwyl i Dduw wneud, os mae Duw yn trigyrhau wrth Nineveh, mae Jona'n teimlo bydd hwnna'n neud yr Iddewon yn llai o bobl Duw. A mae Jona fel Iddew jyst ddim yn gallu derbyn hwnna. Mae'n mynd lawr i Jopa, mae'n mynd lawr i'r cwch, a wedyn mae'n mynd lawr i'r môr. Mae'r morwyr yn taflu fe mewn, mae Jona yn dweud wrthyn nhw i wneud, a wedyn mae Pennod un yn gorffen gyda'r adnod yma. Dychmygwch, chi wedi cael y details yma i gyd, a wedyn, a dyma'r arglwydd yn anfon pysgodyn mawr i lyncu Jona. Roedd Jona yn mol y pysgodyn am 3 diwrnod a thair noson, a mae'n un o'r adnod yna lle ti jyst fel, fi eisiau mwy o fanylion. Hwna yw'r bit dros y ffilm bod amdano, ond mae Duw yn rhoi'r llyfr yma i'r awdur, details, a wedyn, by the way, mae Morfyl yn dod, llyncu fe, mae'n am dridiau, Pennod 2. So Alun, neu di cymryd ni trwy'r be nes di rannu yn Pennod 2? Ie, wrth gwrs, mae'n ddiddorol. Y manylion yma, chi'n meddwl bydden ni eisiau ar ôl ni weld diwedd Pennod 1, y manylion dyn ni yn cael o fol y Morfyl fel pethau yw weddi Jona. Dyna beth yw yr ail bennod. Dyna beth mae bron yn ei gyfanrwydd, dyna beth yw cynnwys yr ail bennod. So, wrth i mi rannu ar y testyn yma, nath testyn arall dod i'n feddwl i o Rhufeinied, lle mae Paul yn esbonio bod Duw yn gweithio pob dim lles y rhai sy'n ei gariau. A taw, trwy'r ddeallturiaeth hwnna o sut mae Duw yn trin ei bobl, dyna sut o'n i eisiau edrych ar yr hanes yma yn Jona 2. So ni'n gweld Jona yn cychwyn ei weddi gan, mae'n dyfynu o'r salmau, so mae'n dechrau i weddi gyda rhan o'r ysgrythyr, mae e digon gyfarwydd gyda fe. Yn ei weddi, mae'n cydnabod barn Duw. Mae'n dweud, ti Dduw, ti sydd wedi taflu fi i fan hyn, ti sydd wedi gwneud y peth hwn. So mae'n cydnabod barn Duw arno fe yn y sefyllfa yma. A mae'n dweud, mae hwn yn hollol anochel. Mae'n suddo i ddyfndiroedd, i lle isa y mynyddoedd. Does na ddim ffordd allan. Ond, a mae'r ond yma'n allweddol, mae'n dweud, wel na, ti yn Dduw sydd yn achub. Dwi'n mynd i trystio ti. Dwi'n mynd i daddoli di yn iawn. A wedyn, i ni'n gweld yr adfer yma yn Jona, lle mae'n mynd o fod yn hollol anochel i rhoi ffydd yn ôl yn ei ddewe. Ar ôl ceisio rhedeg i ffwrdd, mae nawr yn troi yn ôl, ond mae'n cymryd mynd i fol y Morfyl mwyn iddo fe gwneud hynny. Nawr, y wers i ni yn y stori yma yw'r ffordd mae achubiaeth Jona yn y sefyllfa yma yn ddarlun o'n achubiaeth ni yn ysbrydol pan dyn ni'n dod i nabod Iesu Grist. A prif bwynt y darlun, dwi'n meddwl, yw oedd Jona ddim yn abl i wneud dim byd ymol y Morfyl. Oedd e'n hollol anabl i achub ei hun. Dim ond Duw oedd yn gallu gwneud hynny. A mae Jona'n cydnabod o'r ddiwedd y weddi yma, yr arglwydd ydy'r un sydd yn achub. A mae'r un peth yn wir ar ein cyfer ni. Pan dyn ni'n dod i nabod Iesu, fe ydy'r unig un sydd yn gallu ein hachub ni. Fe yw'r unig un sy'n gallu achub, dim ond Duw sy'n gallu ein hachub ni. A wnaethon ni dechrau sôn am y darlun yma o sut oedd adfer y mywyd Jona'n edrych, a wnaethon ni ddechrau sôn am y repair shop, a nath Derek wedyn adeiladu ar hwnna wrth iddo fe trafod Pennod 3. So Derek, ti eisiau summarise o be nes ti wedyn Pennod 3? Dwi'n gwybod os chi wedi gwylio repair shop, ond mae'n absolutely class o raglen, nag yw e. Mae'n raglen mwy chilled, mwy therapeutic, dych chi'n gallu gwylio. Just pobl yn dod ar pethau sydd wedi torri, ond sy'n werthfawr iddyn nhw i'r siop yma, a maen nhw jyst yn trwsio pethau. Yn aml iawn, be maen nhw'n gwneud yw tynnu popeth i ddarnau,
glanhau pob dim, cryfhau pob dim, replaceio unrhyw beth sy'n cael ei repleisio, rhoi popeth nôl at ei gilydd, a wedyn pan mae'r perchnogion, y teulu yn dod nôl, mae'r peth yna, mae'n newydd, mae'n well nag oedd e. Yn aml iawn, mae'n well nag erioed, well na pan eithon nhw prynu fe hyd yn oed. Ac beth o'n i'n dweud, a Alun wedi dechrau ac ni'n adladu arno fe, syniad yma yw, dyna beth mae Duw wedi wneud gyda Jona. Yn 1:2-3, mae Jona wedi redeg i ffwrdd, mae Duw yn trwsio fe, trwy tynnu fywyd i ddarnau mewn ffordd, a wedyn adeiladu fe yn ôl, yn newydd, ac nid yr un Jona sy'n sefyll yn Pennod 3, ac oedd yn Pennod 1. Nawr, ni'n gwybod am Pennod 4 hefyd, a mae dal gyda ffordd i fynd, ond nid yr un Jona sy'n sefyll yna. A'r pwynt o'n i'n neud oedd, pan mae Duw yn ein adfer ni, pan mae Duw yn ein achub ni, mae'n adfer ni i rhywbeth gwell. Mae yna temptasiwn i feddwl, oedd y byd yn berffaith unwaith, nath dynoliaeth meso fe lan, mae Crist yn dod, a mae'n adfer ni nôl i'r lle perffaith yna oedd ar y dechrau. Mae Crist yn adfer ni rhywbeth gwell na hynny. Hynny yw, ar y dechrau oedd e'n berffaith, ond oedd dynoliaeth yn gallu syrthio i ffwrdd, oedd dynoliaeth yn gallu cerdded i ffwrdd o berthynas gyda Duw. Nawr, ni'n cael ein adfer un diwrnod, i rhai ohoni sydd wedi'n achub, ni'n cael ein adfer i tragwyddoldeb gyda Duw, lle bydd na ddim posibilrwydd o ni'n cerdded i ffwrdd o'r berthynas yna. Chi'n gweld sut, i ni ddim yn cael ein adfer i'r un lle, ni'n cael ein adfer i rhywle gwell. A dyna mae Jona yn sefyll yna. Ac mae John yn derbyn yr un comisiwn, fi'n credu mae hwnna'n really bwysig, ail gyfle, yr un comisiwn, tro mae'n codi yn lle mynd lawr ac i'r gorllewin, mae'n codi lan ac i'r dwyrain, a bant a fe i Nineveh, mae'n cyhoeddi am y pobl Nineveh yn edifarhau. Mae'n just mor braf i glywed am rhywun yn cyhoeddi newyddion Duw, a just y dinas yma, just yn mynd iawn. Mission i edifarhau. Oedd 2 pwynt rili'n codi fi am edifarhad really, yn hwn. Oedd yr un cyntaf fi'n credu yw, does ddim hierarchiaeth pan mae'n dod i edifarhad. Oedd y tlota yn y llwch yn gwisgo sach liain. Oedd y brenin wedi codi lan o'i orsedd ac eistedd yn y llwch yn gwisgo sach liain. Does dim hierarchiaeth yn pan mae'n dod i edifarhad. Does ddim un fath o achubiaeth i un, ac un fath o achubiaeth i fath arall. Mae pawb yn dod at Dduw yn yr un ffordd sydd trwy Iesu Grist. Hefyd, o'n i'n really diddordeb gyda fi yn y ffordd mae edifarhad yn lledaenu. Mae'n dechrau gyda'r pobl, a mae'n cyrraedd yr orsedd. Mae'r pobl yn edifarhau, ac yn y diwedd mae'r llywodraeth yn edifarhau. A fel Cristnogion, ni'n gweddio dros ein llywodraeth, ni'n gweddio dros ein arweinwyr ni. Os ni'n onest, ni ddim yn aml yn meddwl bod unrhyw beth mynd i newid. Ni'n gweld nhw'n cario ymlaen i fyw ac i wneud penderfyniadau yn yr un hen ffordd. Mae'n anogaeth fan hyn yn Jona. Wrth i edifarhad dechrau gyda'r bobl, mae'n cyrraedd rhif 10, Nineveh. Mae'n cyrraedd y llywodraeth. A mae'r llywodraeth yn eistedd yn yr llwch hefyd. A mi'n credu hwnna'n anogaeth mawr i ni wrth i ni edrych ar y darn a'n byd ni hefyd. So Pennod 4, a wedyn mi'n addo newn ni cyrraedd y cwestiynau. Oedd y bregaeth yma ni'n diddorol i baratoi, cos o'n i wedi cael bach o crossed wires yn yr wythnos yn arwen lan. Oedd Derek yn meddwl bod e'n pregethu, o'n i'n meddwl bod fi'n pregethu, so ben o'n i'n meddwl, oedd y ddau ni wedi paratoi a wneud yn gwaith ymchwil ni, a wedyn oedd rhaid, wnaethon ni penderfynu cymoni e. So oedd e kind of fel, felly Derek yn siarad, Duw yn siarad trwy Derek yn siarad trwy o fi, felly, yn y bedwaredd Pennod yma. Ond, ni'n gweld fan hyn fel oedd Derek yn sôn, y post-peak lesson fel petai. Ni'n meddwl mae'r uchafbwynt i bod, ond mae'n Pennod arall. A bys chi'n meddwl, ar ddiwedd i waith, ar ôl i bobl Nineveh i gyd edifarhau a troi a eistedd yn y llwch, byddwch chi'n meddwl bod Jona'n cerdd i ffwrdd, clapio i ddwylo, meddwl, job done. Ond na. I ni'n gweld nawr pam oedd Jona ddim eisiau mynd
i Nineveh. Achos mae'n gwybod bod Duw yn dduw trigarog. Ni'n gweld Jona'n dweud, o'n i'n gwybod bydde hyn yn digwydd. I knew it. A mae gan Jona real issue gyda pwy yw Duw yn y sefyllfa yma, essentially. Dyw e ddim yn hoffi'r ffaith bod Duw yn trigarhau gyda Nineveh. Achos oedd Nineveh, yr Assyriad, yn elynion i Israel. A fel oedd Derek yn sôn ar y cychwyn, oedd Jona ddim eisiau gweld iachod yr Iddewon yn cael ei lleihau os rhywbeth. Oedd Jona eisiau gweld y barn yma'n dod. Felly mae'n mynd a mae'n sefyll ar y mynydd. Ar ôl rhoi Duw ar brawf, mae'n dweud, os maen nhw yn derbyn trigaredd, so well gyda fi farw. So dewis di Duw, nhw neu fi. A ni'n gweld Jona fan hyn, wir yn cwympo'n fyr o'r safon mae Iesu wedyn yn gosod yn y Testament Newydd, lle mae Iesu'n dweud, gweddiwch dros eich gylynion chi. A'n wir, ni'n deall fel rai sydd wedi cael ein achub, nath Iesu farw dros ni, tra'n bod ni yn elynion iddo fe. Nath e cymryd y gosb o ni fel ei elynion e yn heiddi. Ni oedd yn elynion iddo fe yn ein pechod ni. Ni'n gweld y wers yma mae Jona yn derbyn wedyn. Y planhigyn yn tyfu, yn amddiffyn e rhag yr hael, a mae Jona'n reit hapus. Wedyn mae Duw yn danfon y mwydyn neu y pryfyn genwair, a mae'r planhigyn yn diflannu, a mae Jona yn mynd yn wyllt gacwn. Mae'n gwylltio, dyw e ddim yn hapus o gwbl. A unwaith eto, ni'n clywed y lain yma, dwi eisiau marw. Dyna pa mor grac, dyna faint mae Jona wedi gwylltio. Ond y wers mae Jona wedyn yn derbyn yw, wel, os oedd e'n poeni gymaint am y planhigyn, nag yw e'n iawn bod Duw yn poeni am y ddinas yma, a'r dinas mae Duw wedi ei creu, a dinas mae Duw yn sofran drosti. So, y pwynt i wers Jona yw pwy yw e i fyny pwy sy'n derbyn iachawdwriaeth. Pwy yw Jona i weid pwy sy'n cael achubiaeth. Ni'n gweld yn y bedwaredd bennod wedyn, y culmination yma yn y wers, yn y thema barn a trigaredd, a sut mae'r ddau peth yn plethu. Taw Duw sy'n dewis i bwy mae'n trigarhau gyda, ni'n darllen hwnna yn llyfr Exodus. A ni'n gweld yn ddiddorol hefyd, diweddbwynt taith personol Jona, lle mae Duw wedi cymryd trwy'r holl ddigwyddiadau yma, mwyn newid y ffordd mae e'n meddwl. Mae Duw wedi bod yn rhoi gwersi i Jona, a mae'r ffordd mae Jona yn meddwl yn bwysig i Dduw. So, dyna oedd diwedd ein cyfres ni wedyn. Gret. Wel, sneb angen gwrando ar y pregethau nawr, so ydych chi anghofio am hwnna. Ac Aron, dros ar ei tîm, ti wedi bod yn meddwl trwy'r pethau yma, meddwl trwy Jona, trwy'r wythnos, so neu di arwain ni mewn fach o drafodaeth? Ie, so lle un o'r pethau o ti wedi codi yn dy bregaeth gyntaf di, Derek, fi'n meddwl yw, dyw pob storm ddim yn golygu bod Duw yn barnu ni bob tro. Ond falle bod i werth ystyried y cwestiwn felly, wel, sut ni'n gwybod pryd mae Duw yn barnu, a pryd Duw ddim yn barnu, a sut dylen ni approachio mewn ffordd unrhyw sefyllfa lle mae rhywbeth yn digwydd i ni, enghraifft, wel, mae'r coronavirus nawr enghraifft, falle rhyw fath o storm bywyd, wel, a ddylen ni ystyried hwnna yn Duw yn barnu, sut allan ni wybod peinau mae yn farn Duw neu ddim, neu allwn ni wybod. Ie. Be chi'n meddwl? Cori, ti wedi cael cyfle i feddwl am barn Duw y storm yn stori Jona? Dwi'n meddwl mae hwnna'n cwestiwn da. Ac ar y dechrau, wrth feddwl cychwyn, chi'n gwybod, yr feirws yma, o fi'n meddwl, dydy Duw ddim yn achosi un rhywbeth drwg ar pobl. Ond a mwyaf fi'n meddwl amdano fo, a mwyaf, dwi'n meddwl mae rhaid i ni ystyried, mae barn Duw yn y Beibl, nifer o weithiau, yn edrych fel Duw yn gadael i'r byd wneud be mae'n mynd i wneud, ac mae hwnna ydi barn Duw yn gadael ein penderfyniadau ni cael ei wneud yn ein bywydau ni, ac consequences hwnna. Ac dwi'n meddwl mae yna cwestiynau pwysig gallwn ni a dylsyn ni meddwl amdano ynglyn â, beth ydy Duw yn wneud yn y sefyllfa, ac falle
beth ydyn ni'n neud ein hunan hefyd, a sut ydy Dew eisiau siarad i ni yn y sefyllfa, a sut allan ni ysgoi, sut allan ni edifarhau o beth bynnag sy'n creu falle storm. A dydy hwn ddim yn golygu bod pob storm da ni yn profi gan Dduw, ond dwi yn credu mae rhaid a dylsyn ni adlewyrchu chi'n gwybod, mewn ffordd iach a dwyth a mewn cymuned yr eglwys a gofyn, chi'n gwybod, beth yw'r sefyllfa, beth ydy Duw yn neud ynddo fo, beth dylsyn ni edrych ar, a beth dylai edifarhad edrych fel yn ein bywydau ni. Ydy hwnna'n neud synwyr? Ie, yn sicr. A tynnu'r llinell yna rhwng, mae Jona'n un unigolyn, a mae storm dod i bywyd Jona. Mae'n wahanol i'r pandemig. Yn cyffwrdd â bywydau, wel, just dim un unigolyn, a just dim un lleoliad oes na. Alun, o ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma? Just yn pigo lan ar beth oedd Corey'n dweud fyna. Yn y cyflwyniad i hyn i gyd, wnaethon ni sôn am beth oedd pwrpas stori Jona i Israel, oedd e'n rhywbeth o'n nhw'n edrych yn ôl arno mwyn ceisio deall sut oedd Duw yn gweithio. A dwi'n meddwl, nath Corey sôn amdano fe fyna hefyd, ambell waith, dyn ni wir ond yn gallu dod i ddeall, neu dod i ddeall mor dda ni'n gallu beth mae Duw yn neud mewn sefyllfa wrth i ni edrych yn ôl. Dwi'n meddwl, i ni yn pwysleisio lot bod hwnna'n wir yn y ffordd mae Duw yn symud yn ni'n bersonol, yn y ffordd mae yn sancteiddio ni. Ond hefyd, pan ni'n edrych yn ôl ar gyfnod fel hyn, be fyddwn ni'n meddwl am? Wel, byddwn ni'n diolch am y pobl nath ddod i ffydd, oherwydd o'n nhw'n gweld eu gwendid nhw a'i analluedd nhw i bodloni eu hunain. So dwi'n meddwl bod, fydd e'n ddiddorol, ochr draw y storm penodol yma gyda'r coronavirus o bethau. Beth fyddwn ni'n ystyried wrth i ni edrych yn ôl? Mae dau beth o'n i'n meddwl am yn ateb y cwestiwn yma. Mae dau beth dylsyn ni'n neud. Edrych ar y Beibl ar gwahanol fathau o stormydd neu profion prawf sy'n cael ei roi yn y Beibl. A hefyd, fi'n credu, mae hwn wedi cael ei weid yn barod, gofyn i Dduw, nid jyst yn y storm, ond ym mhob sefyllfa, mynd yn iwst i ofyn i Dduw, beth wyt ti'n neud fan hyn? Beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? A wedyn mi'n credu, os mae'n storm penodol anno fi yn y mywyd i fel unigolyn, Duw, beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? Os mae'n pandemig ar draws y byd, Duw, beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? Os mae'n amser o lawenydd, Duw, beth wyt ti'n dysgu fi fan hyn? A mi'n credu, os y'n ni'n dechrau meithrin y meddylfryd yna, o Duw, beth wyt ti'n neud, beth wyt ti'n dysgu fi, beth yw hwn, ni'n dechrau gofyn hwnna am hopeth a nid just y storm, achos mae yna perygl o just gofyn yn y storm yn does, a nid gofyn ym mhob ran o'n bywydau. Ond hefyd, edrych ar y Beibl, mae gyda ti Jona, mae gyda ti Job yn does, a mae'n credu edrych ar yr iaith mae'r Beibl yn defnyddio o ran stormydd a profedigaeth. Yn Job, mae'n sicr yn sôn am Duw yn caniatáu i rhywbeth digwydd. A mae'n credu felly bod hwnna'n helpu gyda syniad o Duw yn achosi. Mae i fi yn sicr, Duw yn caniatáu er mwyn i Job cael ei gryfhau. Mae'n anghyfforddus, wrth gwrs, ond mae yna yn y Beibl. So fi'n credu jyst cario ymlaen, be mae Beibl yn dysgu ni? Mae'n digon enghreifftiau fyna. Cofio am Iesu yn Luc 13 hefyd, yn sôn am y tŵr yn Siloam. Os mae pechod penodol pobl sydd wedi achosi'r tŵr i gwmpon nhw, dylsyn ni gyd bod o dan y tŵr. Mae hwn yn bwysig i gofio. So fi'n credu awn hefyd jyst gofyn, Duw, beth wyt ti'n dysgu. Dwi'n meddwl hefyd, achos o ti'n sôn am yn y trydydd pennod o Jona, bod yr cenedl yn edifarhau. A dwi'n meddwl dylsyn ni, chi'n gwybod, fel genedl gofyn, sut ydyn ni angen newid ein ffordd o lywodraethu ar ôl beth ni wedi profi, yn beth ni wedi profi, beth sydd angen edrych yn wahanol. Be fydda'n mwy tebyg i beth sydd gan Duw ar ein cyfer ni ac ar gyfer ei bobl hefyd. Fel genedl, fel eglwysu, ond hefyd fel unigolion. Mae'n ddiddorol hefyd, fod falle achos Jona yn eitha penodol i Jona, beth ni'n gweld ydy fod yna forwyr ar y cwch hefyd,
yng nghanol barn Duw, chi'n gweld achubiaeth y dynion yna. A mae hwnna just yn amazing sut. Falle bod Duw yn gweithredu barn ar rywun, ond trwy hwnna yn gallu dod â rywun i fywyd newydd yng Nghrist a yn gallu, a hefyd wrth gwrs yn y pen draw, mae farnau yn arwain at adfywiad neu adferiad Jona sy'n just yn atgoffa ni, mae'n gwneud pob peth eraill lles ni'n nag yw e. Ie, da ni weithiau hefo rhyw fel delwedd o Duw flin gyda ni o hyd, ond fel y rheswm mae Duw yn flin oherwydd mae pethau wedi mynd allan o'i le. Mae Duw eisiau daioni ar ein cyfer ni. Ac dyna ydy beth sy'n tu nôl y barn, ydy ceisio daioni yn ein bywyd ni, so dwi'n cytuno'n llwyth rhan. A mae Duw yn caru Jona. Ie. Mae John yn benni lan mewn morfil. A'r pwynt yw, mae'r morfil yn barn, pwy bydde eisiau benni lan mewn morfil, ond mae'r morfil yn trigaredd hefyd, achos mae'r morfil yn achub bywyd Jona. Fi'n credu mae'n rhaid diddorol, clymu fe mewn I beth oedd Aron yn dweud, oedd y morwyr yna, bydden nhw wedi credu mewn duwiau grac, mewn duwiau blin, yn bydden nhw. Pwy sydd wedi gwneud Duw yn flin, ond beth maen nhw'n dod I gredu mewn yw Duw llawn cariad sy'n dod â'i bobl yn nôl ato fe, mewn dirgel ffyrdd, dynyddio morfil, un o'r storiau mwyaf rhyfedd. Cori, oedd gen I ti cwestiwn I ni? Ie, dwi'n meddwl mae y sgwrs yna wedi arwain ato hefyd. Dwi wedi newid ychydig bach, gobeithio bod e ddim yn trwy chi off. Ond yn y trydydd pennod, ti'n gwybod, o ti'n edrych ar edifarhad, ac felly dwi eisiau gofyn, beth ydy edifarhad yn edrych fel yn ein byd heddiw? Chi'n gwybod, fel unigolion, ond hefyd fel genedl, fel fi'n sôn, fel beth ydy o'n edrych fel I troi addi wrth pechod ac at y Duw sydd hefo daioni ar ein cyfer. Ie. Pwy sy'n mwyn dechrau ni off? Alun, ti wedi bod yn meddwl am hwnna? Ie. Dwi wedi bod yn darllen yn ddiweddar, a dwi'n mynd cofio lle o'n i'n darllen e. Dwi'n meddwl just blog post rhywun ar y we, just un o random blog posts a chi'n dod o hyd a wedyn chi byth yn gweld y dudalen eto. Ond yn sôn am y mywyd y Cristion de, a ni'n sôn am yn bywyd personol ni, sut mae edifarhad yn broses sydd yn digwydd o hyd a bod e'n ongoing, a bod ni fel Cristnogion yn byw fel rhai sydd o hyd yn edifarhau. Tra'n bod ni yn edifarhau yn gyson, ni'n cofio, mae'n baradox bron, bod ein pechod ni wedi maddau, a bod Iesu wedi delio gyda fe, a wneud Duw byth dod â fe nôl I fyny, a dal ni'n herbyn ni. Ond yn y broses yma o edifarhau, ni'n dod yn ôl at y groes yn gyson, a'r groes fel sylfaen ein ffydd ni. So dwi'n meddwl i'r Cristion, mae rhaid I edifarhad fod yn rhywbeth cyson, dyddiol, a rhywbeth sydd yn dod yn ei nôl I weld Iesu fel ein achubwyr ni dydd ar ôl dydd. Ie. O'n I jyst yn meddwl, dyn ni wedi troi edifarhad yn rhywbeth preifat iawn, yn wahanol iawn I Nineveh, lle oedd e'n peth cyhoeddus iawn. A fi'n credu, fel Cristnogion, I ni wedi gwneud niwed trwy wneud hynny. Dim bod fi'n dweud dylse ni bod ar y stryd yn y llwch yn y sachliau, dwi ddim yn dweud hwnna. Ond dwi'n credu mae'n lle gyda ni siarad am y ffaith, dwi wedi pechu, ond dwi wedi troi yn ôl at Dduw. Achos pan dyn ni ddim yn wneud hwnna, beth ni'n trio wneud yn lle yw edrych yn berffaith. A yn aml iawn, mae pobl yn cael ei roi off yn ffydd ni, achos maen nhw'n meddwl, mae rhain jyst yn grŵp o pobl sydd yn meddwl a sy'n esgus a sy'n trio bod yn berffaith. Neu mae rhywun yn meddwl, wel, dwi ddim yn gallu cymryd diddordeb yn hwnna, tan I fi'n berffaith. Ni'n neud niwed trwy peidio a wneud ein edifarhad ni yn rhywbeth cyhoeddus. Ni'n siarad am bechod, ond ni ddim falle'n siarad am y ffaith bod ni yn edifarhau o hyd. Yeah? A wrth I ni droi hwnna'n rhywbeth fwy cyhoeddus eto, o leia rhywbeth ni'n sgwrsio amdano, siarad amdano, credu mae hwnna'n helpu pobl I deall beth ni'n credu fel Cristnogion. Dwi'n gwybod, beth ti'n meddwl? Ie, mae'n ei fi feddwl am Druce Society profiad. Os chi wedi darllen y cwestiynau, cofio David Allerton yn rhoi rhestr o cwestiynau I ni.
ar hwnna. A un o'r cwestiynau oedd kind of brodyr yr eglwys yn dod at ei gilydd ac yn gofyn i'w gilydd bob wythnos sut wyt ti wedi pechu. A ti just fel, mae yna lefel o gonestrwydd a bod yn accountable i'w gilydd i'r fath raddau. A dwi'n meddwl bod hwnna'n wir, so fel o ran edifeirwch ni, mae'n edifeirwch yn aml sydd yn kind of ffug bron, achos falle bod ni'n edifeiriol ger bron Duw, ond ddim o flaen yr eglwys, achos dyn ni ddim eisiau iddyn nhw bod dim byd yn digwydd. Dwi'n meddwl yna yn aml falle yn mynd nôl i gwestiwn Cori, mae'n wahanol yn aml i falle pobl sy'n byw mewn teulu Cristnogol i gymharu gyda pobl yn y byd. So, bod i pechod nhw... Aron just yn another classic comment Cristnogol fyna. Sorry, go on, Aron. Ond fel, just y gwahaniaeth rhwng fel, mae pechod nhw falle yn fwy amlwg, mae pechod nhw falle yn fwy gweledol, whereas yn aml mae problemau pobl mewn teuluoedd Cristnogol yn fwy cuddiedig, yn y meddwl mae ddau yr un mor problematic, ond ti just ddim yn gweld fel rhywun yn troi falle o alcoholiaeth neu o y math yna o kind of problemau mawr, mawr, ond dyn nhw ddim rili, maen nhw'r un issues a y problemau yna'n y meddwl. So dwi'n meddwl mae hwnna'n her i ni kind of fel gallu cydnabod, mae gennym ni'r un issues essentially at heart, ond yn falle'n amlwg ger bron y bobl yna, neu mae'n mynd i wneud iddyn nhw deimlo fel, ond dych chi ddim rili yn pechaduriad fel ni. A dyna kind of y problem Jona ynddo. Yn ei falchder, oedd e ddim yn gweld nhw fel gymaint o, fel mor dda fe, oedd nhw'n fwy serious o bechaduriaid. A be ti'n dweud fyna, a mae'n clymu mewn gyda'r cwestiwn, mae edifyrhad yn edrych yn wahanol i bobl gwahanol. Oherwydd, ni gyd yn troi at yr un Iesu, ond ni gyd yn troi o llefydd gwahanol. Ni gyd yn troi o bethau gwahanol te. Ni gyd yn troi o fod yn bechaduriad at Iesu. So mae edifyrhad yn gallu edrych yn reit wahanol. Falle, dwi'n gwybod. Cori, ti nath gofyn y cwestiwn, so ti dod nôl mewn. So ddech chi wedi canolbwyntio ar pethau personol, ac mae hwnna'n pwysig. Ond hefyd, yn y trydydd bennod, ac rôl o proffwyd yn y proffwydi ydy siarad i'r pobl sydd mewn pŵer ac llywodraethwyr, ac dyna beth sy'n digwydd fan hyn yn Jona hefyd. Ac dwi'n hollol gytuno hefo'r pethau dyn ni angen, chi'n gwybod, yn ein bywyd a personol, ond hefyd mae bywyd yn fwy na just personol hefyd. Ac dwi'n meddwl mae'n pwysig i ni hefyd, chi'n gwybod, edrych ar y ffordd dyn ni yn lywodraethu ac y pobl sydd yn, ac siarad i'r pobl mewn pŵer gair Duw ac calon Duw dros pobl. A dwi ddim eisiau dadgysylltu i'r ddau, dwi'n meddwl maen nhw ddau yn... Da ni'n ymarfer beth da ni yn dweud ac yn galw ar pobl eraill i ddweud hefyd. Really diddorol, o'n i darllen am yr pandemig yma sy'n digwydd ar hyn o bryd. Nath prif weinidog De Affrica galw pawb i weddi, a diwrnod o weddi y Gymru. Mae hwnna'n, dim yn gweld hwnna lot, ydyn ni. Mi'n credu, mae edifyrhad yn mwy na just galw am y diwrnod o weddi. Mae edifyrhad yn gorfod bod yn y gwlad, ac arweinwyr y gwlad yn gofyn sut ydyn ni'n mynd i edrych yn wahanol. Dyna mae Cori yn... Can I just hefyd neud fel y pwynt o pa mor rybys oedd pregaeth Jona o ran fel as a gospel. Ti'n meddwl am fel gospel talks sydd yn dod â revival, dod â y diwygiad amazing yma. Ti'n edrych ar y geiriau, ni'n edrych ar y gynharach. Y cwbl mae e'n cyhoeddi ydy mewn 40 diwrnod bydd Nineveh yn cael ei ddymchwel. A ti just fel, dim yn sôn dim am trigaredd Duw, bod wedi mention hwnna'n Pennod 1, bod Duw wedi dweutho fe fel, dwi eisiau'r bobl mae troi yn ôl. Dim yn dweud dim o hwnna. Mae'n amlwg bod dal yn wedi sortio mas y problemau kind of yn y galon yma. Gorfod wneud y mewn ar rhywbeth really geeky fyna. Mae'r gair dymchwel yn y greiddiol yn meddwl overturned, cael ei troi drosodd. So mewn ffordd, beth mae'n dweud yw,
mewn 40 diwrnod, chi'n mynd i cael eich troi drosodd. Mae hwnna'n gallu golygu chi'n mynd i cael eich dynistrio, neu mae'n gallu golygu chi'n mynd i troi. So, dwi'n mynd i defendio Jona tipyn bach ar ei 1 brawddeg. Mae yna gair clyfar iawn mewn yna. Ond fi yn cytuno gyda'r pwynt dwi'n llwyr, ond fi jyst yn lyfio ar y little point. Ond mae hwnna'n dangos, nag yw e? Beth yw canlyniad person a cyhoeddi yn ffyddlon? Ie. Dyw e ddim amdan beth ni'n dweud, dyw e ddim amdan pa mor ddau'n geiriau ni, ydyn ni yn ffyddlon i'r hyn mae Duw yn galw ni i wneud. Dwi'n meddwl o ran, o'n i jyst yn ei clymu fe mewn gyda edifarhau, a yn aml dyn ni'n falle yn poeni sut mae pobl yn mynd i gyrraedd o fel mor bell i ffwrdd o fyw, i ddod mor agos at ddew y ti'n dymuno iddyn nhw'n neud. Mae nhw fel bron yn teimlo'n too far gone, a fel, dwi'n meddwl mae pobl Nineveh yn esiampl mor dda i ni o sut mae Duw yn gallu, gyda just yr 1 frawddeg fach yna, dod â nhw o bwynt lle maen nhw mor hunanol, mor bell i ffwrdd o ddew i fod, just eisiau pleasure fe gyda popeth maen nhw'n gallu. Just an amazing, nag yw? Definitely. O, ti eisiau dweud unrhyw arall, Cori, ar y pwnc yna? Neu symud ymlaen. Aron, o ti gyda 1 cwestiwn arall i ni, cyn i ni cloi? So mae'n ddiddorol bod e'n cael bod y llyfr yn gorffen gyda Jona dal mewn sefyllfa lle dyw e ddim yn hapus gyda Duw, mae'n teimlo. Mae dal yn cwyno, mae wedi gweld diwygiad yn digwydd trwy ei bregaeth, apparently amazing yn olwg Derek. Mae dal yn grac gyda Duw. A o'n i jyst eisiau gofyn y cwestiwn, os modd i ni fod yn Gristnogion a dal bod yn grac gyda pobl, dal bod yn grac gyda Duw, a dal teimlo injustices yma. Di hwnna, gallech chi edrych ar hwn a mynd, oedd Jona actually yn Gristyn eitha da, achos dwi ddim yn abol lot o bobl sydd wedi pregethu a gweld 100,000 o bobl yn troi. A lot o gwartheg. Ond mae ei agwedden yn ofnadw. Fi'n credu falle bydd ti yn mynd i Nineveh os o ti'n meddwl canlyniad page yn mynd i'r Morfil. Fi'n os o ti'n gorau mynd trwy'r Morfil eto, fi'n gwybod. Ond, fi'n credu, un peth fi'n credu sy'n diddorol yw, dyn ni ddim yn gwybod sut mae Jona ar diwedd y stori, ydyn ni. Mae'n eitha open-ended. Ond fi yn credu, mae Duw wedi gwneud gymaint i garu ac i droi ac i helpu Jona. Fi'n credu ni'n gallu bod yn siŵr bod Duw wedi parhau i weithio yn ei bywydau o'r foment yna. Fi'n credu, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd i Jona nesaf, ond mae Duw yn caru fe. Ni'n gwybod hwnna. Ni wedi gweld hwnna. Ond mae'n cwestiwn da, nag yw e. A mae'n cymryd mewn i'r morwyr hefyd. Tra bod Jona'n redeg i ffwrdd, mae'n esbonio rhywbeth o ddiw i'r morwyr yma yn ystod storm, a maen nhw'n dod i gredu. Mae Duw yn gallu defnyddio ni bod ni'n rybys, bod ni ddim wastad gyda cylonau yn y lle iawn. A fi'n credu bod hwnna'n anogaeth. Mae Duw ddim yn esgus chwaith, ydy fe? Ond mae'n anogaeth. Beth chi'n meddwl? Cori, beth ti'n meddwl? Yn ôl y cwestiwn, dwi'n meddwl mae'n y le iddyn ni fod yn onest o ran blaenu yn ysbrydol, ac mae salmau hefyd pobl yn gofyn Duw ble wyt ti yn y sefyllfa anodd hyn. Ond beth sy'n pwysig yn fan hyn ydy bod Duw yn ateb yn ôl, ac mae Duw yn dangos calon Jona iddo fo'i hun, a mae'n dangos ble mae yn wrong ac beth sy'n allan o'i le yn ei galon. Ac mae Duw yn dangos y gwirionedd hwnnw trwy profiad ei bywyd, hefo'r, chi'n gwybod, y pethau ar ei pen. Ac mae'n dweud, os ti'n poeni am hyn, dychmyga sut dwi'n teimlo am y pobl. Ac chi'n gwybod, mae'n siŵr bod fo wedi teimlo hwn. Ac dwi'n credu, mae'n y le iddyn ni gofyn, ond mae hefyd le i Duw siarad yn ôl i ni ac ateb i ni a ddysgu ni trwy'r profiadau.
ac i gweld ble ni falle wedi cam ddeall y sefyllfa, da ni'n flin o amdano hefyd. Ie, yn sicr. Unrhyw beth i ychwanegu, Alun neu Aron, cyn i ni cloi? Dwi'n meddwl, oedd y cwestiwn yma, o'n i'n gweld yn defnyddiol i splitio mewn i 2 gwestiwn fel pethau. So, y cyntaf yw, ydyn ni'n, oes modd bod yn Gristion a casau pobl? A'r ail wedyn yw, oes modd bod yn Gristion a credu bod rhywun ddim yn heiddi'r efengyl? A dwi'n meddwl, pan ych chi'n torri'r cwestiwn ar lawr mewn i 2, mae arwain y casgliadau reit ddiddorol. So, oes modd bod yn Gristion a chasau rhywun? Wel, yn y mywyd dwi'n gwneud pethau pob dydd sydd yn dangos casineb at bobl. Yn ynghalon i hyd yn oed, neu yn y pethau bach dwi'n gwneud, dwi'n cymryd y parking spot yna yn lle rhoi i beth bynnag. Ond mae Duw yn defnyddio pechaduriaeth. Mae'n defnyddio pobl sydd â chasineb yn eu calonau nhw. So, os taw y cwestiwn mwy eang o ran y gwyddor yw, oes modd bod yn Gristion ac yn bechadur? Oes, wrth gwrs, achos dyn ni gyd yn. A mae'n sancteiddio pechaduriaid hefyd, wrth gwrs. Ie, dyna ni'n gweld yn Jona wedyn. Ond mae'r ail cwestiwn wedyn, oes modd bod yn Gristion a chredu bod rhywun ddim yn heiddi'r efengyl? Dwi'n meddwl bod hwnna'n gwestiwn lot mwy danserus, achos mae'n dangos diffyg dealltwriaeth o'r efengyl. A does yna neb yn heiddi'r efengyl. Dyna'r pwynt. So, os ydych chi'n credu bod neb yn heiddi'r efengyl, chi'n gywir. Cys dyn ni wedi derbyn rhywbeth gan Dduw, dyn ni ddim yn heiddi. Ond os yw credu, does neb yn heiddi'r efengyl yn eich arwain chi at beidio rhannu, wedyn mae hwnna'n yn real issue, dwi'n meddwl. Ie. O'n i gwylio Modern Family wythnos yma, ac arno fe, mae'n y cwpl a maen nhw moyn mabwysiadu ail blentyn. Ac mae'r plentyn cyntaf yn cael tantrum llwyr. Achos mae'r plentyn cyntaf yn gweld, os dyn ni'n cael ail blentyn, dwi'n mynd i cael llai o gariad. Actually, Jona yw'r plentyn yna, ie? Jona yw'r plentyn yna. Y brawd hun yn stori'r mab a Fradlon yw'r plentyn yna. Ie, os yw ti'n maddau iddyn nhw, mae'n y llai am y ddeuant i fi. Os yw ti'n derbyn nhw, dwi'n llai special. Actually, dyna sut mae Jona yn meddwl, a beth mae Duw yn dysgu Jona yw, mae yna digon o drigaredd i ni gyd. Mae yna digon o ras i ni gyd. Ac a diolch byth am hynny. Wel, fi'n credu mae rhaid ni stopio fyna. Diolch i bawb, fi'n credu gallen ni wedi wneud awr arall. Diolch i bawb, please, ni'n annog chi mynd edrych ar llyfr Jona yn y Beibl, treulwch amser yn meddwl amdano fe. Os gyda chi unrhyw cwestiynau, cysylltwch, byddwn ni wrth ei bodd yn trafod eich cwestiynau chi. Felly, diolch i Cori, diolch i Alun, diolch i Aron. Ni hefyd diolch i Sam Clem am ein cynhyrchydd ni. Diolch am sortio popeth mas ar ochr technegol ac newn ni weld chi cyn bo hir. Ta-ra!